Вырсарникун кунӗпех ҫунӑ юр ҫул-йӗр ӗҫченӗсене канмалли кунсене пӑхмасӑр ӗҫе кӳлӗнме хистерӗ. Республикӑра ӗнер 278 техника ҫулсене тасатнӑ. Ҫак ыйтӑва паян влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен тунтикунсерен иртекен ларӑвӗнче тӗп ыйтусене тишкериччен хускатрӗҫ. Лапка-лапка юр ҫуни хӗллехи ҫулсене пӑхса тӑракан техникӑна вырӑнтан хускатма хистерӗ. Районсем сӑнаса тӑракан ҫулсене 160 майлӑ техника тасатнӑ. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче каҫхине те машина-трактор юр хырнӑ. Вырсарникун пысӑк тиевлӗ икӗ машина ҫул пӑрлӑ пулнипе тӑвалла хӑпарайман. Ҫавна май федераци трассинче чӑрмав пулса ларнӑ. Ятарлӑ хутӑша унта кайса сапсан ыйту уҫӑмланнӑ. Пӗр кунта вунна яхӑн авари. Вӗсенчен саккӑрӑшӗ федераци ҫулӗсем ҫинче пулнӑ. Кунта шуҫлак ҫул тата юр нумай ҫуни те витӗм кӳнӗ. Ҫавна май ларура ҫул-йӗр тасатассипе тимлемеллине, чӑрмавлӑрах вырӑнсене ятарлӑ хутӑш сапсах тӑмаллине каларӗҫ. Ҫавӑн пекех Чӑваш кредит промбанкпа ҫыхӑннӑ ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ. Чӳк уйӑхӗн 18-мӗшӗнчен Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗ Чӑваш кредит промбанкра укҫине тытакансен пурлӑхне саплаштарма пуҫларӗ. Раштав уйӑхӗн иккӗмӗшӗ тӗлне 6106 вкладпа кӗмӗле тавӑрса панӑ. Ҫакӑ миллиард 865 миллион тенкӗлӗх. Вӑл шутра тӗрлӗ пӗрлешӗвӗн банка ӳсме хунӑ нухрачӗ те пур. Вӗсем 344 миллион тенкӗ каялла тавӑрма пултарнӑ. Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗ Чӑваш кредит промбанкра выртнӑ укҫа-тенкӗн пысӑк пайне панӑ ӗнтӗ. Кунне вӑтамран 500 ытла вклад тӳленӗ. Кун йӗркинчи тӗп ыйту – ҫурт-йӗрпе тивӗҫтересси мӗнле пурнӑҫланса пыни. Кӑҫал ялта пурӑнакан 684 ҫамрӑк ҫемьене специалиста пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтермелле. Ҫак ӗҫе вӗҫленипе пӗрех. Тепӗр 40-е яхӑн ҫемье ҫеҫ юлнӑ. Хваттер туянма кивҫен укҫа илекен ачаллӑ ҫамрӑк ҫемьесене кӑҫалтан 450 000 тенкӗ сапла укҫи параҫҫӗ. Ҫакӑ кӑҫал кӑрлач уйӑхӗнчен ҫӗнӗ кайӑк килекен ҫемьесене пырса тивет. Ку ҫӑмӑллӑхпа 131 ҫемье усӑ курма ӗлкӗрнӗ те. Вӑрҫӑ ветеранӗсене хваттерпе тивӗҫтерессипе кӑҫал палӑртнине пурнӑҫланӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ салтаксемпе вӗсен мӑшӑрӗсене 50 хваттер панӑ. Паян тата тепӗр икӗ ветерана учета тӑратассипе тимлеҫҫӗ. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев тӑшмансене ҫапса аркатнӑранпа 75 ҫул ҫитнӗ тӗле ку ыйтӑва татса памаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Рифат Фаткуллин, Игорь Зверев.